Panginot na istorya. Lalaki erido kang tagaon sa Camarines Sur. School guard arestado sa operasyon kontra drogas sa Camarines Sur. Magayon na panahon lauman ngunya na simana. Asin mga produktong lokal tampok sa trade fair sa syudad ni Legazpi. Maray na hapon, Miyerkules, Nobyembre 23, taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Lalaki erido kang tagaon sa Ragay, Camarines Sur. May report sila Arnie Miranda. Pinatus na sa plastik ang duguan na kamot ning sarong butcher matapos na maputol hulikan pananaga ning caretaker sa sarong slaughterhouse sa Barangay Poblasyon, Iraya, Ragay, Camarines Sur. Sa impormasyon, alas 6:20 nin aga kasuudma, mantang nasa laog kan public market sa nasabing lugar, nagkadiskusyonan ng sospek asin biktima dapit sa isyu sa tubig asin iba pang pigpapautob na pulisiya sa laog kan slaughterhouse. Sa init kan diskusyon, kuminuwa subot nin sundang ang sospek asin nagtatagaan na ang kamot kan biktima. So pigpapalatuyo niya man ang mga tuwan, kaya iba na yung biktima sa mga tinutuyo niya. Sa paggamit ng tubig niya, siguro dahil niya nusunuan ta, baka dahil na ibabalik subot si host, ako yan. Siguro nagbubulos ang tubig na dahil na kukuyan, dahil na ibabalik, dahil na pundo, kaya kung ano-anong mga kuwan. Pero pagkabot ka sa udma, hinapot kan biktima kung anong daang, kung si Sayda para gamit ang tubig duman, napik ko naman, nasuya naman ining suspect. Dati na yun na nga mapigparatuyo niya, aram niya kung si Isa yung mga para gamit ang tubig. Nagresulta ang insidente sa pagkakaputol kan walang kamot kan biktima asin napuruan man iba pang muro kaini sa toong kamot. Binisto ang biktima na si Rodaily Alahar, 42 anyos, mantangan sospek binistong si Eduardo Navalta, 54 anyos, asin parehong residente ka nasabing lugar. Kung nakadangog man po ang mga kapamilya o mga nakakabisto kay Eduardo Navalta, pakisabi na lang po na siya mas maray na mag-surrender na lang po. Masayang mangyayaring maraot, pupupitaran man siya bilang suspect, bilang tao po bagay sa tao ang karapatan niya. Tapos kaya man, si mga makahiling man po sa iya, kung natatakot na, magsabi na lang po sa mga, pupupitaran naman na sa indang identity. Sana ni madakop na po yung tao. Hasta sa presente, padagos pa ang pinagigibong paghahanap kan otoridad sa sospek na tulos man na duminulag matapos na makumitiran krimen. Kasong frustrated murder ang kakahampangun kan sospek. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Laorne Miranda. Magayon na panahon lauman sa natatadang aldaw kan simana. May istorya si Mariel Lorenzana. Alas 7 pa sana kasubagong aga, nasa gilid dagat na daakan Puro, Legazpi City ang 59 anyos sa si Tatay Dante kan Hamora Subdivision. Maray na kayaan panahon kaya pwede na siyang magborbanwit. Istorya niya, pirang aldaw man siyang natenga sa harong hurikan maraot na panahon. Kaya ngunya na nag-init na, tsansa niya naman daang gibuhon ang saro sa mga libangan niya. Bahay lang ng bahay. So, kailangan meron din tayong libangan kasi kung anong naisip mo pag nasa bahay. So, ito yung pasyon namin. So, pinagtsatsagaan namin. Makalibre kami ng pagkain, pang-ulam kasi naubod ng mahal ng isda. Sigun sa Pag-asa, magayon ang magiging kamugtakan kan panahon puon ngunya na aldaw sundo sa weekend, kaya posible ang mga outdoor activities. Alagad laoman man giraray ang mga kalat-kalat na pag-uuran, pagdaguldol asin pagkikilat sa mga nagkapirang porsyon sa Bicol na epekto kan easterlies o anduros na nagigikan sa dagat Pasipiko. This is I think the best time habang maray ang panahon tata. Baka sa mga masunod na simana, bumalik na naman so epekto o magkusog na ining so northeast Buda, easterlies, iyon ang pagka nagko-converge siya, iyong nagpapauran digdi sa Bicol.
Mayo man na pigbabantayan na LPA ang Pag-asa. Magiging banayad sundo sa moderato mananukol kaya pwede sir nang maglawod ang mga saradit na lunadang pandagat. Alagad patanid kan Pag-asa, maging rigmat man giraray. Pagka nagkakaigwa kit thunderstorm duman sa kadagatan, posibleng magkaigwa o maka-experience siya sindaki bigla ang pagkusog kang paros as in pagtaas ka itong mga alon. So delikado siya duman sa mga saradit na bangka. So iyo po ito ang paglikayan niya to. Mientras tanto, abuton sa 24 sundo 31 sentigrado ang temperatura sa rehiyon ngunya na aldaw. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. DOH Bicol nakapagtala nin dugang na 196 na panibagong kaso nin COVID-19. May report sila Arnie Miranda. Sa pinakauring datos na ipigpaluwas kan Department of Health Bicol, nakapagtalaan na hensya nin dugang na 196 na panibagong kaso nin COVID-19 sa reyon, puun ka Nobyembre 13, sundo ka Nobyembre 19. Ang probinsya nin Camarines Sur, ang may pinakalangkaw na nairehistrong kaso na uminabot sa 91. Sinundan kan Albay na may 31 panibagong kaso, 28 sa Camarines Norte, 24 sa Masbate, 12 sa Sorsogon, asin 10 sa Catanduanes. Pinakalangkaw naman ang probinsya Canalbay sa may pinakalangkaw na nakarecover sa COVID-19 na uminabot sa 373. 91 ang nakarecover sa syudad ni Legazpi, 69 man na nakarecover sa Camarines Sur, 27 digdi ang gikan sa Naga City, 25 naman ang narahay sa Sorsogon, 8 sa Catanduanes, asin 7 sa Masbate. Tulo naman ang binawian nin buhay hulikan COVID-19, 2 digdi ang gikan sa probinsya nin Sorsogon, asin sa sa Albay. Mientras tanto, uminabot sa 3,618,743 ang fully vaccinated ng individual sa Bicol, kung sain ka nakaaging simana 6,110 ang naidugang digdi. Sa ibong kaini, maigot man girarayan pangapudan kan Department of Health na padagos na obserbar ang mandatong health protocols nga ni makaibitar sa huma kan COVID-19. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laornie Miranda. School guard arestado sa operasyon kontra droga sa Camarines Sur. Asin mga produktong lokal tampok sa trade fair sa Legazpi. Yan asin iba pang istorya sa Samuyang Pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Gwardya sa sarong pampublikong eskwelahan, arestado sa nagpositibong operasyon kontra droga sa Baaw, Camarines Sur. May report sila Arnie Miranda. Arestado ang gwardya nin sarong pampublikong eskwelahan sa Baaw, Camarines Sur sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong pwersa kan Baaw Municipal Police Station asin Pidea, Bicol. Sa impormasyon, alas 12:45 ninugto kan mabakalan kan poster buyer nin sarong sachet na may laog ning pigtutubod ang shabu ang suspect na nagkakantidad 500 pesos. Considered na street level individual po. Siya po ang residensya po siya ang residente po kang Barangay San Ramon, Baaw. Na ini po nakuha ning duwang sachet. Sarang baybas items po tapos nakuha po sa iyang hawak yun kang pagkikisama. Apwera sa nabakal sa sospek, may nakumpiskar mandigding sarong plastic sachet na may laog ning pigtutubod ang shabu asin may gabat na 0.80 gramo na nagkakantidad sa 6,000 pesos. Apwera sa pagiging gwardya, maintenance personnel man kan parehong eskwelahan ng sospek. Despite yung mga drug operation ka sa tuyang mga operatiba, dagus manggaya, kumbaga may sindan takot na masingani makulong sinda, talagang ginigibon nila araw kayo na bagay na araw naman po nilang sala na sinda pwedeng matindalan sa ng buhay o siyempre po pag nakulong po sinda, primero ang pamilya po nila mababayaan po sila po nasa loob na po. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan Baaw Municipal Police Station ang sospek as sinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda. Libreng HPV vaccination asin cervical cancer screening pig-uprisir kan sarong ospital sa syudad nin Legazpi. May istorya si Nomer Corporal. 15 persona edad 30 sundo 40 anyos ang nag-aprobichar sa libreng cervical cancer screening. Padrino ang Bicol Regional Hospital and Medical Center na ginibo sa SM City, Legazpi kasubong aga. Sigun kay Dr. Vanessa Anrillosa, Pebrero ngunya na taon, kampuunan ninda ang nasambit na proyekto kung saan piglilibot ninda ang bilog na reyon. Nganing maipaabot ang sa indang pig-upresir na libreng serbisyo medikal. Importante ang cervical cancer kasi nga nationwide, ang cervical cancer is the second most leading cause ng death among women, which is nagsasecond siya sa breast cancer. Worldwide, ang cervical cancer is the fourth most common cause ng death in females. Kaya meaning HPV para sa early detection kang infection kang HPV. Sigun sa doktor, delikadong maray ang helang na cervical cancer. Kaya naman, importante ang pagpapa-screen nga ni kaso man na magpositibo. May tsansa pang maagapan ng pasyente. Nakukuha man da ang helang sa pakikipagtalik maging sa paninigarilyo. Kasi ang cervical cancer yun nga is sexually transmitted infection. So nakukuha po ini sa pakikipagtalik po. Whether babae sa babae, lalaki sa lalaki, babae to lalaki po. Basta may sexual contact po, high risk po na magkakaigwa po, magdi-develop po ng cervical cancer. Aminado man ang doktor, sa kada lugar na pigbibisita ninda, 10% digdi ang nagpupositibo. Po, ang cervical cancer, chemo na po yan, ang bulong kay yan. Pero once nga sabi mi sa HPV, early detection, may bulong po yan. Iyon po ang kirahayan kong cervical cancer kasi preventable and treatable type of cancer po siya. Mientras tanto, apwera sa libreng cervical cancer screening, igwa man na pig-upresir ang ospital na libreng bakuna para sa HPV o human papilloma virus para sa mga kakean nag-edad 9 anyos, sundo 14 anyos. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga produktong tatak lokal tampok sa sarong trade fair sa syudad nin Legazpi. Pasyarantayan sa istorya ni Nomer Corporal. Mga produktong gibo sa abaka, siring kambag, tsinelas, mga pandekorasyon na swak sa harong maging sa opisina. Masisiram na pagkakan, nagibo sa pili asin kakao asin kadakol pang iba.
ang pirasa na sa kadakol na produktong mababakal ngunyan sa sarong dakulang mall sa Legazpi. Saro sa mga exhibitors si Camilo Miharo, nagikan pang Camarines Sur, napigbibida ang saindang Bicol Express Empanada. Salamat namin kasi ganitong mga trade fair po nabibigyan po kami ng magkakataon na makilala ang aming products, lalo na ang aming mga kasasaka na isa sa mga pangunahing nagbibigay ng pagkain sa lahat ng community. Kabali man sa trade fair ang BJMP, napigbibida man ang mga produktong gibok ang mga PDL sa Albay, arog ang mga parol na perfect ng gadgunya na Yuletide season. We invite the public po, mga ate, kuya, mga ninong, ninang, na bumili po tayo ng mga produkto, mga livelihood products ng mga PDL. So nakatulong na po tayo, napasaya pa po natin ang mga mahal sa buhay natin. Sigun kay DSWD Assistant Regional Director Raul Inohas, parte ang aktibidad sa ikatulong taon na anibersaryo kang IPAP o Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty na pigpapanginotan kang sa indang ahensya, Department of Agriculture as in Department of Agrarian Reform, katuwang ang iba pang ahensyas kang gobyerno. Ma-appreciate yun, yung mga, kung ano yung may mga talento yung mga tao na nasa community-based organizations natin na kung saan yung mga local na produkto natin na mabibili ninyo ay makakatulong din sa mga taong nandito sa organization na ito. May temang aktibidad na orgulyo sa lokal na produkto na obetong maibida ang mga produktong Tatak Bicol. Total na 25 exhibitors ang kabali sa trade fair. Sa mga maot na mapasyaran ng trade fair, makukuha ini sa 4th floor kang SM City Legazpi na madurar sundo sa Biyernes. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asiniyanan katiripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 32 diyas na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat.